Amen. Thank you, Pastor Proby. Slanak lang marunaw DJ panaka-mention kakabsat day tinagan ko. But anyway, praise God. Kahit nakatakder tayo lang aro din kakabsat, lukiban tayo iti Biblia tayo iti 1 Timothy chapter 5, beginning from verse number 17 down to verse number 20. 1 Timothy chapter 5, verse 17 down to verse 20. And your Bible, 1338. The Bible says in verse number 17, dagiti panglakayen amang ituray a naimbag, maibilang dakuma a maikari iti dakkel adayaw. Nang nangruna, dagiti agbannog iti sao ken panursuro. Sino dayta kakabsat? The pastor. Takuna ti surat, di kanto busalan ti baka, nga agirik babaen kadagiti saksaka na. Ken ti mangmangged, maikari iti tangdan na. Verse 19, di ka umawat iti asog a maibusor iti maysa a panglakayen. Naawan ti dua wenno tallo a saksi. Verse 20, dagiti nakabasol ket babalawenda, ida iti sangwanan da amin, tapno agbuteng dagiti dadduma. So nakapukos iti panunot ken puso tayo iti verse number 17. Ulitin kakabsat tapnon malagip tayo nga kang kanayon. Verse number 17. Dagiti panglakayen amang ituray a naimbag, maibilang dakuma, a maikari iti dakkel adayaw. Nang nangruna dagiti agbannog iti sao ken panursuro. Agkararag tayo kakabsat, managayat ken managparabor nga Diyos. Naindaklan nga pribilehiyo apo, iti agsao kadagitoy nga nakadadu apo Diyos nga anak mo. Ket apo Diyos, maragsakan kami met. Taday ito'y HBBC apo, babaen apo Diyos iti leadership, iti pastor mi. Ket makita mi apo Diyos, nga permi nga dumakdakkel apo Diyos dito HBBC. Iso nga apo Diyos, dawaten mi, nga daytoy may kasaba iti daytoy nga bigat. Sapay kadi apo, tamalawlawagan ti panunot ken puso mi. Ket bumadang kami apo Diyos iti trabahom. Ket adadapay apo Diyos nga iti trabahom ket lumawa. Ngarod apo Diyos, ilingid na kiti krus mo, tapnuhan na siya ti makita da, no di ket ti pan nakabalin mo apo. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Tatay adangdanggag kakabsat iti panang pang-celebraran tayo, iti pastor tayo, ket Jeport Ilocanja. Amen. Ket da kami met kakabsat, kang kayo iti basit lang glimpse tapnon makita yung met, ken ada pamalpalatpatan yo, iti panang celebrar tayo, iti pastor tayo kakabsat, iti Claveria. Kat gapot ta Port Ilocanja, ijay mo it Port ti Claveria kakabsat. Escortan dagiti dolphin. Amen. Pagkatawain kayo lang kakabsat ta makita ket agkurkuri but dagiti mugmoging tayon. Ang kuamon no napudot kakabsat. Amen. Kas kunana iti Biblia, iti verse number 17, dagiti panglakayen amang ituray a naimbag, maibilang dakuma a maikari, iti dakkel adayaw. Nang nangruna dagiti agbannog iti sao ken panursuro. Amoyo daytoy honor kakabsat, adot kay papanan na indicates value. Kas pagarigan kuma kakabsat, no adda umay nga artista yan ti Ilocos Norte. Oray tagabanbantay bumaba. Tamuna nga dayjay mapan nakitain ket napateg. Kompleto ti escort na kakabsat. Ngam kunana iti Biblia, nang nangruna dagiti mangisursuro iti sao ti apo. No kasanot kinapateg da, napatpateg iti adipen iti Diyos. Amen? Now, no maipapan iti panangkita tayo, iti pastor tayo, ado ti maibaga tayo kakabsat.
Kang runaan datayo nga hanpay unay nga nabaybayag nga miyembro iti Hosana. Mabalin diti Bakara, iti Claveria, Pasukin, kan anyaman nga congregation. Ado ti maibaga tayo. For example, makita tayo kakabsat no damdamom nga makita naglaing ti pastor tayo. Given yan, makitam. Disciplinarian iti pastor tayo. When it comes to family, makita tayo kakabsat. Ore pa iti ministry, makita tayo. Amen? Ngam kayat kuman nga ipakaamo ken ipakita kanya yung kakabsat. No apay nga makita tayo dagijay, ket adda iti rason ken iti gapuna. No apay nga nadanon na dagijay. Amen. Gaputan no isulat makita tayo kang runan kanya tayong agdadamo kakabsat. No addan tulang magmo nga apang mabalaw iti pastor ay kasjigayam ni pastor kunamto. Ngem no makitam iti rason ken iti gapuna no apay nga nadanon na dayjay kakabsat. Ore addanto ti mangegmo nga mangbabalaw hamon to kakabsat nga itulok nga babalawen jay pastor. Apay kakabsat. Gapuna tanakitam no anyat ng rugyan na dayjay pastor kakabsat. Iso akong kunak no kwa jay Claveria. O da kayong agboy-boy at taklaberya, kakabsat. Kang kanayong kung ibagbaga kanyayo daytoy. Da kayo nga naduma wano, barbaro nga miyembro, nagpintas ti panangapresyar mo, jay building. Sa totoo lang, kulang kat, apo nagpintas, dayti building tayo, Hosana Bible Baptist Church, Claveria. Ngayon, di mo amo, no anyat naglasatan na. Amen? Di mo amot naglasatan na, kas jay tayo mo't nga naduma, mabaling nga ti makita tayo, jay present situation, iti pastor tayo, ma-acknowledge tayo, makita tayo, dagi jay nagpipintas nga banag, nga daken kwa na, ngam anyad rason ken gapuna, no apay nga nadanon na dijay. Ket no makita maamuan, dagi jay nga banbanag kakabsat, oray siya sinuman, iti manguspil ken kwa na, hamon tupulos nga talawan. Apay kakabsat, gapuna tamum, iti naggapuan na. Amen? Now, sakbay tayo nga mapan ka DJ proper message kakabsat. At dagiti insight ko kakabsat nga banbanag, tapnon lalo tayo pa'y nga maawatan. DJ position iti pastor tayo kakabsat. Amoyo, tatay kitag dagiti mak-acknowledge kakabsat nga congregation, apo na ado kakabsat. Han nga magabunan iti pastor tayo. Damdamag ka ni Preacher Rohel tatay, anya dagiti makitam nga sitwasyon kung kunak nga mabaling nga pagproblemaan iti pastor. Ito'y kunak. Tahang kayo mo't makitkita kang kanayon. Amen? So nagibaga kakabsat. Ngayon kayat kuman nga yasping iti biyag iti pastor tayo, jay life ni Nehemiah. Amoyo, paborito iti life ni Nehemiah kakabsat. Umuna, nga banag nga makita iti biyag ni Nehemiah, nga kasjaymot ti makitak iti adipen iti Diyos kakabsat. He won the heart of God. Naala na, jay puso iti Diyos. Amoyo, nagrigat ti agserbi iti Apo kakabsat, ken nagrigat kakabsat, iti sumurot iti Apo, no hamong nga maala jay puso ti Diyos. Isong amoyo kakabsat, adot pastor, nga niya kakabsat, nga sa balit aramiden na, gaputa, hana na win jay puso ti Diyos. Amen? Kat makita tayo, iti pastor tayo kakabsat. Nga awan pulos makitam ken kuana, nuhaan nga iti panagserbi ken trabaho iti Apo. Iso nga makita yo, dumakdakkel ti HBBC kakabsat. Gapuna, tadayjay puso iti Apo, naalay ti pastor tayo. Dayjay ti kang runaan kakabsat. At ako na iti Biblia, no sa balit pukos ti panunot tayo, agbalintay to nga kabusor iti Diyos. Ngam iti pastor tayo kakabsat, naala na, dayjay nga puso iti Diyos, iso nga makita yo tinagbanagan ti HBBC. May kadwa kakabsat, Nehemiah was a visionary leader. Iti pastor tayo kakabsat, nagdakkel iti vision na, iti HBBC. Agyaman tayo kakabsat, tadapay lang iti patriarka tayo. Nga iso iti mangi-guide, tapnon iti vision, iti adipen, iti Apo kakabsat, at adda nga magunodan tayo, agtultuloy tayo kakabsat nga panagserbi ken ni Apo Diyos.
tatikit kita biyag ni Nehemiah kakabsat. While Nehemiah was the leader who first articulated the vision. So naipahayag na ni Nehemiah ang vision ng Panginoon sa buhay niya sa mga tao. Then the people confirmed the vision. Sapay ko makaabsat, tadagiti ipapalasat iti apo, nga vision ti adipen ti apo kaabsat, ket magunod tayo kuma, makita tayo kuma, ket ammo tayo nga suportaan. Iti naibagan ni Nehemiah daytoy kakabsat. They committed themselves to the task. Nagbalin nga committed, dagiti tattao kakabsat kadayjay nga trabaho iti apo. For example, kakabsat, daytoy church planting. Dayta ket maysa nga vision iti pastor tayo. Amen? Church planting. So makita yo, lumaw-lawa, daytoy trabaho iti apo. Hala nga dito Pilipinas, orepay pati abroad. Nga danto pa'y jay Pluto, mabalin pa ay kakabsat. Amen? Soul winning. Iso nga makita yo, permi iti panagigagar, iti pastor tayo, iti panag-soul winning, ken panag-disciple. Apay kakabsat, tawan serbina kakabsat, no soul winning tayo nga soul winning, no awan panag-disciple. By the way, hantay mapulpil jay Great Commission, no aging gatay lat soul winning. So nga by God's grace, ado tayo kakabsat. Amen? Anapay kakabsat? Dagiti pan nakadisiplina. Amen? Ado kakabsat, we commit our time, our gifts of all. Amen? We're required to achieve the vision. By the way, accomplishing the vision was not easy. Amen? Iti panang gunod kakabsat, kadagiti tartarigagay iti Diyos nga inpalasat na iti adipen iti apo haan nga narigat. Haan nga nalaka. Amen. Haan nga nalaka kakabsat. No ibagay iti pastor tayo ti church planting, mabalin nga adada iti masaktan. Anya mo ton adada pela dito, intay man agmula di sa balin. Diba? Mabalin nga adada members nga nasagit ti riknada kakabsat. Ana mo ton ag-commitment tayo manen. Parang ganon. So, combined with outside opposition, yet, Nehemiah and the people persevered faithfully. So, kasjay tayo kumakakabsat. Mawatan tayo kuma, nga daytoy inted iti apo, iti adipen, iti Diyos kakabsat. Ket ammo tayo kuma nga suportaran. Amen? And then, may katlo, Nehemiah remembered God's favor and grace. Kunanag di Nehemiah chapter 13, verse number 31. Mauding nga verse, mauding nga chapter, amoy kunan ni Nehemiah, remember me, O God, for thy good. Apay kakabsat, awanan ti kang runaan, ken kasapulan, ken no apay nga nag-boom iti HPBC because of the favor and grace of God. Haan nga mapukaw iti adipen ti Diyos. Dayjay, kang kanayon na nga ibagbagakan niya tayo kakabsat. Dagita nga banbanag, apay kakabsat. Gaputa kanayon, ken makita na, nga iti trabaho iti apo, masapul nga aramidan na, ket agtitinulong tayo, kas may sa nga miyembro. Amen? Now, tatta kakabsat. Mapan tayo ijay duties of HBBC. To our pastor. Imagine a nation without a president. Padasam nga panunutan, iti may sa nga nasyon nga awan ti presidente na. Ibasbasit tayo kakabsat. Padasam nga panunutan, nga daytoy Pilipinas, kat awan presidente na. Daytoy probinsya tayo, awan gobernador na. Ibasbasit tayo pa eh. Daytoy Bakara, wano municipality ti Bakara, awan ti mayor na. Ibasbasit tayo pa eh, kakabsat. Iti pamilya tayo. Padasam nga panunutan, nga no awan iti mangidalan, wano ama, wano ina, nga mangidalat pamilya, anyat pagbanagan na. Kasjaymat iti church, no awan iti pastor kakabsat, anyat pagbanagan ti may sakin, may sa kanya tayo. Iso nga iti pastor kakabsat, napateg yan ti sangwanan iti Diyos. Now, kunana di binasa tayo, let the elders that roll will be counted
maibilang worthy of double honor. Honor indicates value. All Christians are valued in God's eyes. And He has this value also. At damat iti pastor, napatpatag iti pastor, nagatgatad, ken napatpatag yan ti sangwanan iti apo iti pastor. Secondly, because he is called by God to a special ministry. Why? The Bible says, let the elders that role will be counted worthy of double honor, especially. Hello? Especially they who labored in the word and doctrine. Amen. So, naipangpangruna iti adipen iti Diyos kakabsat. No addaman ti katanukan ken respetado kaabsat iti daytoy rabaw ti daga jay pastor. Hello. Kas jay nga tamot lang kakabsat iti panangkita tayo iti pastor tayo. Wano karespetado kaabsat jay artista nga ing kakitaan iarwatan pa'y itinapintas gastuan pa'y itinapintas jay pastor kakabsat no daduma malipatan pa'y. Amen? Now, in the book of Ephesians chapter 4, verse number 11, makita yu ijay kakabsat nga ni Apo Diyos nagitid iti, He gave some apostles and some pastors. Amen? Prophets, evangelists, and handsome pastors. Amen? Laglagi pa nyo, awan iti inted iti Diyos, yan ti church nga pastora. Iso nga kakabsat, awan ti agin lalaing yan ti unag ti church. Tilang nalaing kakabsat, kayan karesperespetado, jay pastor. Hello? Now, no position is earned. It is a gift. Dagitoy ngayon kabil ni Apo Diyos, inted ni Apo Diyos kaabsat. Handa nga indra, bakwan tapnon agbalinda nga propeta. Amen? Regalo ni Apo Diyos. Naawatan tayo kaabsat. Now, to become a pastor, unless you already know you are called to be a pastor, otherwise, the result will be ineffective. Amen? Iso nga kitain nyo kakabsat, ano dagiti ag pastor kaabsat, nga napan ti ministry, agpaiso jay ministry iti golda kakabsat, ngam no napan don jay ministry kakabsat, business. Diba? Mas growing pa yun jay business ngam jay ministry. Nagladingit nga panunutin. Nga mamawatan tayo kakabsat, nga daytoy inted iti apo kanya tayo kakabsat, kat regalo iti Diyos. Our pastor is God's gift to the church. Regalo ti apo, and he ought to be treated well to the utmost of the congregation. Sa abot ng ating makakaya. Iti kabailan tayo kakabsat, naawatan tayo. Aging gati kabailan tayo. Kaya't nangasawan no may panggap ti panang suporta iti pastor tayo kakabsat. Itad mo amin nga kabailang. Hello? Itad tayo amin nga kabailan tayo. Kasmat iti papan mo panagobra kakabsat. Gaputa adda ti sangputam nga anak mo ken papabasam nga anak mo ikarigatam ti agtrabaho or nagrigat. Kas jay kumamot iti panang pratom iti pastor. Itad mo amin nga kabailam. Hello? Haan nga jay leftover. Haan nga jay sobrang nga oras kakabsat. No diket day jay umisong nga oras, ken may umisong nga biyag, ken umisong nga kasapulan iti pastor. Amen? Number 1, God's men ought to be respected. As an HBBC, we are honored. Amo yun naapay kakabsat. For example, ijay Claveria kakabsat, at iti upatan nga upat no Jack Mariro, upatan nga miyembro ni Pastor BMA tinagaten. Amo yung kakabsat, kunada, it's not about HBBC, it's not about Pastor Dennis, it's about the leadership of our pastor. Amo yun naapay kakabsat, Adot Baptist Church ijay Claveria.
sangapulo kami, pastor. Sangapulo. Ngam amoyo kakabsat, tibiro kenda. Jay church, ijay husana. Amen. So kaya anak kaya't nangasawad, we are honored. Mapadayawan tayo met kakabsat. Apay, gaputam amuda iti pastor tayo. Hello, hangka ka din naragsak kakabsat, no damagan da ken ka, ay sino pastor mo? Ni pastor, ay dayjay, naglaing dayjay gwapo dayjay, dayjay dakkel ministry, hangka ka di maragsakan kakabsat. Mapanggaagaten ti sabali, no amuda nga usana ka, kakabsat, uray di da ka-fellowship, si kamang pelag testimony. We are honored. Amen. Kasjayan kakabsat, iti estado, iti HBBC. Haawan tayon kaday di estado kakabsat, nga agpabrika iti ministry. At datayon di estado kakabsat, nga maamamuan iti tattao ken kinikilala ng mga tao. Amen. Nagpintas kakabsat. So akong kuna kakang kanayon iti church di Claveria, no adaman ti kang runaan nga aramiden tayo, nga para ti Apo, ited tayo ti best tayo. Awan tayon ijay estado nga agpabrika, wano sinsinan nga ministry. At datayon ijay ministry nga excellent ti dapat nga i-render tayo ti Apo. Amen. So God's men ought to be respected. The Bible says that He is worthy of double honor. Amen. Hantay ko mga padayawan tayo kuma iti pastor. Respetuan tayo kuma iti pastor. Amen? Respetuan tayo. Haan nga daytay masaksaktan jay puso na kaabsat. Gabpo ka dagiti commitment tayo kini Apo Diyos. Dagiti panangisuro na kanya tayo kaabsat. No, preach kuma ditoy, kat nagijay isuro na kanya tayo kakabsat, haan kuma nga masaktan jay puso na, nga awam manlat makita na nga epekto, jay sa uti Apo ken ka. Amen. May sa klase iti panang honor, kaday jay adipen iti Diyos kakabsat, gapu kaday jay nga banag, nga no iso na kit nag-preach kakabsat, at da makita na nga epekto na ti biyag mo, ken makita na nga grow ka iti na Diyosan nga biyag. Masaktan kami, met, kakabsat. No makita mi, ngahang kayo agro. Amen? Kung kunak nga rod, kakabsat, amuyo, mainaganan da kay amin nga miyembron. No adalang makita mi, kakabsat, nga nag-absent, kakabsat. Amuyo, marik nami iti, leddaang. Masaktan kami, kakabsat. Apay, gaputay kagawaan mi kakabsat, ialika kada kayo, maipanggap ti panag, grow you spiritually. The pastor is not our errand boy. Haan nga utusan ti pastor. Amen? Haan nga babaunan ti pastor. The Bible says, ikan tayo iti double honor. Amen? Hello? Si bibiyag kay pa'y kakabsat? The pastor is not our errand boy. He is not the hired help. Kaya't nangasawan, haan tayo, haan nga utusan iti pastor. Haan nga tagabo iti pastor. Idi kakabsat mabalin, agsolsolo dagiti pastor tayong agdalos, idi mangrogrogi. Ngam tatanga do tayon kakabsat, haamat to na kakabsat. Amen? Awamat itikas jayan kaabsat. No diket, ammo tayo nga respetuan ken itanok iti adipen iti Diyos. He is God's man. And He has been handpicked. Amoy kahit nangasawan ti handpicked, select carefully with a particular purpose in mind. Iso nga amoyo, pinili iti Apo iti adipen na. Iti na isang sangayan nga panggep kakabsat. Haan lang nga da ditoy kakabsat. No diket na isang sangayan nga panggep. Amen? Haan nga basta-basta, iti nakaawagan iti pastor tayo. Iso nga no ti panangkratom iti pastor ket basta-basta kakabsat. Awan ti pagbanagan. No ammom nga rauman kakabsat, dayjay adipen iti Apo,
Ammom nga respetuan je position iti pastor kakabsat, agbalin ka nga blessing ken kuana. Isungar nga kuna ni Apostle Paul, I magnify mine office. Makita tayo mat lang dayjay kakabsat, ammo tayo mat lang nga italo ken itanok dayjay office iti pastor. Amen. So, kakabsat, kunana iti Bible, remember them which have the role over you. Laglagipon tayo, iti pastor tayo. Obey them that have the role over you and submit yourselves, for they watch for your soul. Amen? Ag-obey tayo, agtulnog tayo, agsubmitar tayo kakabsat. Apay, gapuna takit kitain na kakabsat, ti pagimbagan, ti bibiyag tayo. Kitkitain na kakabsat, ti pagimbagan, iti panagbiag tayo. So respect him to the office God has called him. He is the man of God. Amen? The Bible says, no adda kakabsat iti mangkontra iti adipen iti apo ni Apo Diyos ti kalaban mo. Kunana iti Biblia, haan mo nga sagiden iti adipen iti Diyos. Amen? Haan mo nga sagiden. Haan mo nga uyawen. Amen? Haan mo nga babalawen kakabsat iti adipen iti Diyos. No diket adda ka nga mangikararag ken kuana. Ikararag mo kit di kakabsat kadayjay balegi iti ministry ken office nga adda ken kuana. Amen. Respect him to the office God has called him. Amen. Now kunana iti Bible kakabsat ken gagayem hantayo nga hantay nga makiar-argue iti pastor tayo. Hantayo nga sarsaritaan iti pastor tayo. Amen? You ought to tell every gossiper who opens their mouth against God's men to shut up in Christian love. Amen? No adada mangagyo kakabsat, nga manguy-uyaw, mangchis-chismis, iti biyag, iti pastor kakabsat, palagipan nyo isuda in a nice way. Amen? Tehanda makagura with love. Tapnon itikas ta kaabsat, mariing da, maawatan da kaabsat, nga dayjay inted iti apo nga adipen na kaabsat, ket karespe-respetado. Dapat respetuan tayo. Awan kuma iti mangis-istorya iti biyag ti pastor. Amen? Adot mabalin mo nga istoryain di ta kaabsat, ngam no biyag ti pastor, haan mo kuma mabalin nga istoryaan. Tano once nga inistoryam ti biyag iti pastor, wano labanam kakabsat ti pastor, hangkan tupulos nga agbalegi. Kuna nga nangarod ni Apostol Pablo, kakabsat, DJ life ni Apostle Paul, kuna ni Jesus kanya nagat, do not kick against the pricks. Han mo nga kugtaran iti pasok. Amen? Tawans nga jay pasok kat kinugtaram, sikat masaktan. Haan nga jay pasok. Amen? Ti amoy yung kakabsat, no, datayo kat lumaban iti pastor, datayo iti mangabak, haan kakabsat, maabak ka. Ti apo kakabsat, laglagi po, jay Diyos nga nang parso ken ka, ken nang parso ti amin kakabsat, iso iti mangibales kaday jay, puset iti pastor kakabsat. Amen? Now, kunana ditoy, kunani gossiper, I am more deadly than the screaming shell of cannon. Anat kahit nangasawan kakabsat, mas deadly pa yen kakabsat. Dayjay pa ng chismis mo ka dayjay pastor, ngam dayjay ngiwat ti kanyon. Amen? At damiyembro tayong soldado kakabsat, Master Sergeant at ni Brother Warner. Kat ti ayan na kakabsat kat dayjay kanyon. Kat ti kano, crew iti may nga kanyon, 7 nga tao. Agasin niyo kakabsat. Kasjay ti karigat na, iti agpabetak ti kanyon. Ngam ti chismosa ken chismoso kakabsat, napalpalalo kakanupay, ngam dayjay ngiwat ti kanyon.
Amen? Hello? Gumilgil ayab. No nagpaputok siya kanyon, gumilgil ayab, tibara na kakabsat. Kasjay, jay chismusa. Amen? Anat ko na napay, I win without killing. Urehan na pumatay, mga abak. Agasin niyo kakabsat, agpaisweta. Amen? Kita, urehan mo patayon, DJ. Karubam, no chismism, madadaal. Isong agal alwat tayo kakabsat. Tidila na tadem. Jay chismis, dito'y kakabsat. Dumanon, jay tugegaraw. Iti may salaang nga segundo. Isong alwadan tayo, tingiwat tayo. Hello? Amen? Anat ko na pa'y kakabsat, I tear down homes, break hearts, wreck lives, and destroy churches. Hello? Adati namit ko nga pastor kakabsat. Kaya't ko na nakit ko. Among pastor, iti HBB sikat makita da. Adot makikita gayam kakabsat. Wan. Gat ko na nakit. Permit ti sakit tinakam da. Kunana. Ngam amoy kunana. Awang maaramid yo kunana. Awang maaramid yo. Tada ni Apo Diyos kanya da. Amen? Awang marami Diyo, uray pa'y, anya, ibagbagayo kanyada, at dani Apo Diyos kanyada, mabalin yung nga pawilan. Amen. Nagpintas niya kakabsat. Uray anyaman nga, banag iti-itiro da kakabsat, awang mabalinan da. Apay, at dani Apo Diyos. Tano, awan ko man ni Apo Diyos kanyada kunana, han nga agro ti HBBC. Amen. Iso nga, kakabsat, Anyan nga nagtalget dirik na tayo kaabsat, nga agserserbi tayo, kadwa tayo ni Apo Diyos. Anyaman nga oposisyon, nga mangigan tayo kaabsat, at dati Apo nga mang bendisyon, kadagiti ububra tayo. Amen. Awan sa bali nga motibo tayo kaabsat, nuhaan nga dayjay, trabaho iti Apo kaabsat. Amen. Then alapay ko na, dito'y chismoso kan chismosa. I traveled on the wings of the wind. Agasam, kakabsat. Ore chinat papanan na makadanon. Ore mapanje Australia. Ore mapanje Hong Kong. Kasta kakabsat. Iti gossip. Amen? Ken kunana, once gossip is spread, it is almost impossible to silence even after years. Kasla COVID data kakabsat. Nagrigat nga pasardengan ti COVID. Di amin kakabsat. Amen. Mayat kumano i-lockdown dagiti chismosa ken chismoso. Gamamot mabalin, di mumot ammo kakabsat. Mabalin nga agtugtugaw dita. Di amin. Di mumot ammo. Mayat kumano at dati pagala iti temperatura ti chismoso ken chismosa niya. Detektor kaabsat. Tadda pa ilang ijay kat hana sumsumrekan. Gamatay mo't ma-determine kakabsat. Di ngamin? Hantay mo't ammo. Kasjay iti gossip kakabsat. Once nga nag-spread data, nagrigat mo nga pasardengan. Amen? Iso nga, ore matay to tay taon, at danto pa ilang chis-chismisin da. Kakabsat, hantay ko mga chis-chismisin, iti biyag ti pastor. Amen? Iraman kon kakabsat, iti pamilya ti pastor. Amen? Hantay kuma, nga uyawan, iti pastor. Hantay kuma, nga uyawan, iti pamilya ti pastor. Hantay kuma, nga sarsaritaan ti biyag, ken pamilya iti pastor. Amen? Apay, di kayo maka-amen, dito'y kakabsat. Tatay ng rugi na dito, amin dito eh. Kakabsat, lalaki tayo. Amen. Ag-amen kayo. Oh. Amen. Number two, kakabsat. God's men ought to be rewarded. God's men ought to be rewarded. Amen.
Too many churches have the attitude, Lord, you keep our pastor humble. And we will keep him broke. Agaasam ka absat, amumot nga ikararag, ngam di mumot amo nga suportaran. Amen? Hello? Awan lata ka kabsat. Ikarkararag mo isuna. Nga pag-progress one, iti apo, dagiti aramiden na kakabsat. Di mumot amo nga suportaran. Amen? Now, according to God's word, the laborer is worthy of his reward. Amen? Siyempre, kung nana ti Bible, if you are stingy, then God may just turn off the faucet of blessing. No si kakanukot na imot, ken kuripot. Hello? Ni Apo Diyos kakabsat, lapudan na, dayjay bendisyon. Amen? Hantayong agim imot kakabsat when it comes to the ministry and the life of the pastor. Naggasat tayo kiti kakabsat, taday ti pastor tayo, kaabsat ken gagayem, hana mapanunot ti business. Amen? Unlike kadagiti daddo makakabsat, ngam iti pastor tayo, awan sa bali nga makitam nga ububra na kakabsat, nohaan nga iti trabaho iti apo. Amen? So nga rod kakabsat, haan nga trabaho kakabsat, isuna, sinot mang suporta, kadayjay kasapulan ti pastor. Awan sa bali nohan nga datayo. Amen? Kaya't yung arod kakabsat, nga ti pastor tayo mapanagpasada, han nga ta kakabsat nga nakababain ken ka. Amen? Kaya't mong arod nga iti pastor tayo kakabsat, aglako. Hello? Ngamhaan kakabsat. Datayo nga miyembro, iso nga, awan sa bali nga aramiden iti pastor tayo, nohan nga iti mang taraon kanya tayo. Alat ko na Jeremiah 3:15, and I will give you pastor according to mine heart, which shall feed you with knowledge. Amen? Tartaraunan na tayo kakabsat, pakpakamuan na tayo, maipanggap iti na indyosan nga biyag, ken ipakamu na kanya tayo kakabsat. No anya dagiti aramiden tayo, maipanggap ka dagiti panagserbi ken ni Apo Diyos. Amen? Which shall feed you with knowledge and understanding. Iso nga kakabsat kitain nyo, mauawatan tayo iti ministry. Apay kakabsat, ipakpakaawat iti pastor kakabsat, kanya tayo, may panggap iti ministry, may panggap ti family, may panggap ti success iti biyag. Dagita ti aramiden iti pastor tayo kakabsat. Amen? Ngarod, hantay ko mga rod nga agbalin nga naimot. Amen? The pastor is ought to be rewarded. Amen? Now, kunana ti 1 Corinthians chapter 9 verse 7, anat kunana, who goeth a war anytime at his own charge. Wala agpaiso kakabsat. Sinumat iti mapan makigubat, nga kukuanat gastuen na. Amen? Who planted a vineyard and eateth not of the fruit thereof. Nga isot nagmula, dinawat maramanan ti apit na. Amen? Dinalat ko na ti verse number 8 or verse number 9. For it is written in the law of Moses, thou shalt not muzzle the mouth of the ox, that treadeth out the corn, that take care of oxen. Amen? Just as the ox needs nourishment, the pastor also does. Amen? So nga, DJ maikadwa, the pastor is always ought to be rewarded. Amen? Provide for his family, physical needs. Amen? Just as you cannot work an ox without rest. Padasam man kakabsat nga pagaradwan, DJ baka nga nakutong. Maguyod na pa ingarod kakabsat. Anat kayat na nga sawan. Kayat na nga sawan, hamo baybayan, DJ agtrabaho. Dayjay tikayat na nga sawan kakabsat. Dapat ikan tayo kan busugan tayo iti adipen iti apo.
Nalawa kuma, iti panagpanunot na, maipanggap ti ministry. Hana ko mga panunutin kakabsat. Dagiti kasapulan da kakabsat. No, diket adda tayo nga mang suporta. Amen? Kas jay ti kayat nga sawan. For it is written in the law of Moses, thou shalt not muzzle the mouth of the ox that treadeth out the corn. Agasamot, pawilam nga mangan kat isot nagarado. Han ka di kakabsat, nga maikarimot iti adipen iti apo, nga maipaay dagiti kasapulan na. Laglagipem tayo kakabsat, han ka nagbalin nga kasta, no haan nga gapo, iti pan na kay kasaba, dagiti sao ti apo. No iti naintakwan nga panagsaw kakabsat, dahi tabiyag mo tata, dahi tabaleg iti biyag mo, utang mo kay ni pastor. Amen? Amman kakabsat, apay, bunga na ka kadagiti preaching iti pastor. Dagiti panagisursuro na ken ka. Iso nga na danon mo, dahi nga baleg iti panagbiag mo. Tatainik kan na kati apo tinapintas, nga pagsapulam kakabsat, agbaling ka nga naimot. Aana kakabsat, no kayat mo, nga itanok na kapay, kan pa-progreswan na kapay iti apo kakabsat, adda ka kuma nga mga iwan, ken mang taripato, ken mang gunguna iti adipen iti Diyos. Amen? O, amen kayo kakabsat. No kumakamp dito, ikot na abak kayon. Why? Amen? Verse number 11. If we have sown unto you spiritual things, it is a great thing if we shall reap your carnal thing. Amen? Agmulmula kanya tayo kakabsat, iti nag-iimbag nga banbanag. Maikarimot ta kakabsat nga umawat. Maikarimet kakabsat nga mapadayawan. Maikarimet kakabsat nga magungunaan. Amen? Verse number 14. Even so hath the Lord ordained that they which preach the gospel should live of the gospel. Amen? Awamot sa baling kakabsat nga aramiden na no han nga ministeryo kakabsat. Amen? Iso nga makita yung kakabsat, nakamaymay, kung kunak nga Jake Laberia, amoy nagpintas ti pan naka-erase tayo HBBC. Amen? Apay kakabsat, makitam, when it comes to professionalism, panagsuot, makitam kakabsat. Idi nga nag-fellowship kami kakabsat, dagijay yang people tayo kakabsat, iso dalat naka-dress to kill. Dagijay da duma kakabsat, kung kunakit, pambihira. Nagpintas ti pan naka-erase ti HBBC. Dayjay pa lang nga banak kakabsat, ket makita mon, dayjay estado kakabsat ti HBBC. Amen? Ket mapadayawan mo tibiyang tayo kakabsat. Apay, miyembro tayo ti HBBC through the leadership of our senior pastor. Amen? So kakabsat, the pastor is always and ought to be rewarded. Amen? Number 3, God's men ought to be repressed. Amo yun, di verse, idi last Sunday, Philippians chapter 4, verse number 1, nagpintas nga verse. Anat ko na di jay. Therefore, my brethren, dearly beloved, sino tagsasaw kakabsat? Ni Apostol Pablo. Iso ti mangidaldalan iti Church J. Philippi. Anat ko na, my brethren, dearly beloved, and long for my joy and crown. So stand fast in the Lord, my dearly beloved. Amen. Da kayo nga, ipatpateg ko, ken iliwek ko na ni Apostol Pablo. Amen? Hello? My joy and crown. Balangat kakabsat. Ken kuruna, ken ragsak. No datayo ket agtalinaed ken ni Apo Dios. Han ka di kakabsat nga makaparagsak iti biag ti pastor. Ngono makita na kayo, makita na tayo kakabsat. Nga niya, nga faithful ti Apo.
Naragsak isuna no makita na ka nga faithful. Manaragsak isuna kaabsat. No amuna ken makita na kakaabsat. Nga amom ti sumuporta ti trabaho ti Apo. Naragsak isuna. Sa totoo lang, dagita ti ragsak iti pastor kakabsat. Amen? Tatay, boksila kon no anya ti ragsak ti pastor. Amen? Naragsak isuna no nasapa ka nga den ti church. Amen? Naragsak isuna kaabsat. No agamen kayo. Amen? Oh, dakay samot tihan na naragsak. My joy and my crown. Agasin nyo kakabsat. Pastor ni Apostol Pablo, tartari gagayan na dagita nga banbanag kakabsat. Ken imbaganay jay church jay Pilipay, nga iliwan na dagita nga banbanag. Hello? Amen? Sapay kumata nung makita na tayo ti pastor, DJ commitment tayo, naragsak isuna. Amen? Laglagi pa nyo, nga no nagtalinaid tayo, iti Apo kakabsat, ket awan pulos niya, quick. Ngayon bagay, ti pastor tayo kakabsat, nga church planting tayo, amin tayo, amen. Amen? No kuna ti pastor tayo kakabsat, amin tayo ket agkumit, para kaday jay lote ti dingras, amin tayo kuma. O kita nyo ket awam manmanupay lang tinagperma di jay. Amen? Manmanupay lang nagperma kakabsat, naragsak nga ron mo ti pastor, haana kakabsat, nalidaya. Apay kakabsat, nakad-adu tayo lang no attendance, no commitment man. Amen? Hantayo kayat ti agrigat, kayat tayo ti agnamay, dapat makipasit ka. Tadayta kad ragsak iti pastor. Amen? Ragsak ken balangat kuruna iti pastor dayta. Naawatan tayo kakabsat. God's men ought to be repressed. Our pastor will walk through valleys that some of you will ever know about. Di lang amo kakabsat. Makita yung anak karagragsak. Ngam behind ka DJ, joy nga makita yung kakabsat. Ado dagiti laslasatin na nga panubok ti biyak. Amen? Kasken ka, kakabsat. Amuyo, ti pastor kakabsat, han nga superman. No anya ka, kastamot tirik na ti pastor. Amen? No anya dagiti pagpulkukam, anya dagiti mariknam kakabsat, anya dagiti pakaupayam, kas jaymot ti pastor. Balbaliwan tayo ti panagkita tayo. Tanong makita tayo ngamin ti pastor kakabsat, wad amin kanya ng kasapulanan. Haan? O awang problema ni pastor, haan kakabsat? Laglagi pam, no kasanot kaado tayo, kasta ti panang pampanunot ti pastor ken ka. DJ pa lang attendance tayo, DJ pa lang bilang tayo, panpanunutin na kan, laglagipen na kan ti pastor. Amen? So God's men ought to be repressed. Naawatan tayo, kaabsat? So how can our church be of help to our pastor? Kasano nga datayo kakabsat ket agbalin nga tulong ken ni pastor. Number 1, protect his time. Amen? Protect his time. Give him opportunity to probe and study the Word of God. Naawatan tayo kakabsat? Kitain nyo, ore at dapapanan, iti pastor tayo, no tawagan tayo, available na ta, isuna. Ngam sapay kumakakabsat, tano na panmutan kakabsat, na pamut nag-repress isunan kakabsat, agad, hantay kumamot isistorbo na kakabsat. Amen? Agasam, nagpintas ti banding na ti family na, imbes nga makapag-focus ti family na, jay problema nga imbagam kenkwana. Iso nga ikan tayo, iti oras tayo. Oras iti pastor tayo nga, nalawang nga panunot, nalawang nga mga ramig kadagijay, aramiden na ti ministry, ken para kanya tayo. Amen?
Tapnon itikas na kaabsat. Napinpintas, dayjay pagbanagan, napinpintas, dayjay pagbalinan tayo apay, nalinay nga permiti oras kakabsat. Amen. Naisagana nga nasayaat. Kas jay tiket na nga sawan, protect his time. Amen. Honor his personal and office time for prayer and study. Gawin natin na yung time niya sa mga bagay na ganyan, magiging holy sa Kanya. Hantay ko mga disturbaran. Iso nga amuan tayo kakabsat. Dayjay pa nag-study na. Amen? Amuan tayo kakabsat. Dayjay oras na nga meditate iti sa uti apo. Tapnon iti gasta. Amu tayon. Hantayon nga tawagan. Apay. Gaputa kasarsarita na iti Diyos. Amen? Al-alain naman nun, jerik na iti apo. Tapnon iti kasta kaabsat, maala na, dayjay kayat iti apo nga ipakamu kanya tayo nga miyembro. Amen? Hanyo ka di kayat kakabsat, ngam aming nga agapo ken iti pastor tayo, naggapo amin ikan ni Apo Diyos. Amen? Nagpintas nga nanamon kakabsat, nga dagijay, nga banag, nga ipakamu na kanya tayo, naggapo ken ni Apo Diyos. So protect his time. Amen? Number 2, pray for him daily. Yan lagi iti prayer list tayo kakabsat. Haan nga maudi iti pastor. Dapat iso ti umuna. Amen? Hindi na minsan nga nag-fellowship kami kakabsat kadagi young people. Nag-basic lang jay baga kakabsat. Kinitak no asin no ti karkararag da. Dagi jay prayer list da. Apo nakita, adakinteng nga jay pastor. Amen? Aginteng nga, dagi jay da duma, adamo umuna. So nga insurok man ng kanyada, nga dapat umuna iti pamilya ti pastor. Amen? Pray for him daily. The pastor cannot win the battle alone. Uray so lang mo ti maitulong tayo nakakapsat. Amen? DJ mo, imbes nga itismis mo ti pastor, ibagamon ti apo. Amen? DJ mo nga ikararag iti pastor kaabsat, nga apo tulungam iti pastor mi, kasjay kakabsat. Amen? Specific. The pastor cannot win the battle alone. He need committed intercessors to lift him up. Amen? Anat kahit ng asawan, committed intercessor. Anat kahit ng asawan kakabsat, hanlete, mangikararag. Dapat committed. Taduma kanya tayo kakabsat, numalagip tayo lang iti pastor. Masapol nga committed kakabsat. No kasanot kina-committed mo iti ministry, kas jaymot iti kana-committed mo kakabsat, iti panagikararag mo iti adipen ti Diyos. Han nga iti malagip mo lang. Amen? He need committed intercessors to lift him up in fervent and specific prayer. Amen? Imagine how the power of God might be released in our church if we were to pray faithfully our pastor. Agasam kakabsat ni karkararag tayo iti pastor tayo. Kat ni wadaan iti apo, kakabsat, di pan nakabalin na kun blessing na yan ti church. No ikararag tayo iti pastor tayo. Amen? There is no greater joy than knowing the people of God are praying for the pastor. Awanin ti sa baling aragsak iti pastor kakabsat. Nuhaan nga DJ, panakaamuna, maamuan na kanyayo kakabsat nga ikarkararag yuso na. Amen? Pray for him daily. Number 3, pay attention while he preaches. Amen? So nga na kayong adat yan dagita, churches, congregation, outreaches, kakabsat, sapay kuma, tahang kayong agtuklub. Amen? Agbalin kay kumang aktibo, kakabsat, handa kayo makitkita dita. Ngayon makitkita na kayo ni Apo Diyos. Pay attention while he preaches. Amen? The sermon is not the time
to be fiddling into the checkbook. Anat kahit nang asawan. Amoy tatay, kitkita, dagiti congregation. Amoyo, adada makitkita kakabsat nga, ng, anyan, madama lang artigi mo nga, cellphone. Swipe. Hello. Amen? So, no, adda kayo ti unag ti church kakabsat, awan agay ayam. Into naram nga nasayaat, iti sao ti apo, tapnon to na agawid ka, adda ti aplikar mo. Amoyo ti problema kakabsat, uri adda tayo dito, agtay tayab jay panunot tayo. Iso nga kita, nagbayag kan nga believer kakabsat, awan pa'y makita nga growth ti spiritual life mo. Apay kakabsat, kaputa, agtay tayab jay panunot mo, hamo mainindingan kakabsat, dagiti sao ti apo, iti kada Domingo ken prayer meeting. Amen? Adda ka lang agpaisong di mo agdengdengag. Agay ayam. Amen? Awan maturog kakabsat. Amok nga barain kayo ng hantay ko mga itulok kakabsat. Amen? Hantay ko mga itulok nga akodrep ti pampanunot ken matatayo kakabsat. Gaputa, no once nga dagita ket mapasamak ti panagbiag tayo, hantay pulos nga dumakkel kas may sang anak ti Diyos. Amen? It is an encouragement to the pastor no si kakit agigro. Amen? Mangted tiliwliwa ken pigsa iti adipen ti Diyos. Amen? Kasla kadagito ni Apol na permi nga makariing kakabsat. Makariing. Amen? Iso nga, no makita yung hang kunay kitkitan dito ta, mayatin dito itikit kita kakabsat. Tada kayo tiririingag. Amen? Agreeing kayo kakabsat. Amoyo, da kayo ti bagay, dito ibunbulong ti JW. Agreeing kayo. Why? Amen? Kas jay kakabsat. We ought to make sure our pastor are financially stable. Amen? Iraman ko ditoin kakabsat. What's his kids? Amen? Kitain tayo dagiti anak, iti pastor. Han nga dakes kakabsat nga maikan tayo mat dagiti anak ti pastor. Apay kakabsat. Isong arod nga sinurot iti pastor ti panagserbi ti apo kakabsat. Tamo na kakabsat nga i-provide ti apo dagiti kasapulan da, babaen kanya tayo. Amen? No amotay nga iwanan ti pastor, amotay nga iwanan dagiti anak ti pastor, ken amotayo nga iwanan di asawa di pastor. Amen? The pastor's wife has a difficult role. No amuyo lang kumakakabsat. Amen? No amuyo lang kumakakabsat. Ti role dagiti asawa ti pastor ket narigat, haan nga nalaka. Narigat kakabsat. As a pastor, it always discouraged me when I heard about a problem in the church from my wife. That's really true. Amen? Tanda mo't maidiretso kanya, isong ibagada ka ni Mrs. Siyempre, di pa lang panangibagada kakabsat. Panunutom nga kas pastor. Nagita yo? Siyempre, kung namod jay Mrs. kakabsat, ibagakto ka ni pastor, tapnon maamuan na data problema. Isong duma, ti asawa ti pastor, isot agbalin nga shock absorber. Amen? Shock absorber. No, duma kakabsat, maungtan mi pa'y, dagiti Mrs. mi, gapo ka dagi jay ministry. Hello? Iso dat makipagbaklay kakabsat, iti trabaho iti apo. Amen? Iso nga masapol kakabsat, no kasanot pa nangaywan tayo iti adipen ti apo, kas jaymot iti anak ti pastor, ken asawa ti pastor. Again kakabsat, hantay kumamot nga, chismisen ti asawa ti pastor. Amen? Naawatan tayo kakabsat. Adipen iti apo, asawa ti adipen ti apo kakabsat.
Masapol ka absat, nga maawatan tayo dagita nga banbanag. Number 4, provide for the needs of our pastor. This means that church members need to be faithful in their giving. Amen? Faithful tayo matlang ti giving tayo kakabsat. Ado tayo kakabsat ng no maipanggap ti givingan, awan, manmano ti agitod. It is sad when 20% of the members of the church carry 80% of the financial burden. Like for example, kaabsat, DJ permaan tayo jay baba. Arig na 5% pala DJ kakabsat. Amen? Kat no samantalang no, datayo amin kakabsat, mapilapan amin DJ. Agasam, limlima, 5%, 5% kakabsat, itimang bakbaklay ka DJ, 100%, 180%. Samantalang kakabsat, no amin tayo, kakabsat, ket bumadang ka DJ, nagalisto. Amen? No hamo makaya, jay may isa nagagudwa mo, no, 1/4 mo na iso. Mga lakat kadwan, tapnon na ma-occupyan nyo, DJ may isa nga black. Amen? O damdamag, permatay ton, kakabsat. Kas jay tikayat ng asawan. No kasta ti mapasamak kakabsat, haan tayong agro. No kasta ti mapasamak kakabsat, nga 20% lang kakabsat. Itimang bakbaklay ka jay 80% kakabsat. Hantayo nga makita kakabsat. Wano hantayo mapulpil. Daytoy tema tayo tatangatawan. Enlarging our cause. Amen? No enlarging our cause kuna tayo kakabsat. Kayat tayo nga napaspas kakabsat. Amin tayo. Dapat magbumada ang kakabsat. Be a cheerful giver. If the church will do these things for the men of God, the pastor will be free to serve the Lord. And the Lord will be free to bless the church. Amen? No, ammo tayo, ken makita tayo, siputan tayo, dagiti kasapulan, ken masapol, iti adipen, iti apo kakabsat. Nawaya kakabsat, ken gagayem, nga agserbi ti adipen ti apo. Ken nawayamet kakabsat, iti panangibuyat ni Apo Diyos, ti bendisyon na kanya tayo. Amen? Kuna nang RTJ Book of Matthew chapter 10, no ammom nga taripatwan, iti propeta kastantumot, iti Apo, ti panang tarapato na ken ka. Amen? Nakita yu pa'y? Isong amuyo, masapol nga makita tayo, ken maawatan tayo, no kasano tayo nga tulungan, ken ipaay, dagiti masapol, iti pastor tayo kakabsat. Amen? Now today, I charge you with honoring and caring for and protecting our beloved senior pastor. Amen? You have to acknowledge his calling. So, no iti dating abigat, you affirm the scripture as God's holy word, then, kaabsat, i-apply tayo, itibiyag tayo. Now, kaabsat, do you promise to put God's word to work? Amen? Anat serbi nang dating nga na-preach na kakabsat. No, awan ti epekto na tibiyag tayo. Naibaga, na-preach kanya tayo, no kasano tayo nga suportaran ti pastor tayo, di kamot agmob. Na-preach kakabsat, nga respetaran tayo iti pastor tayo, di kamot mamob. Amen? So masapol, nga daytoy nga sao ti Apo kakabsat, masapol nga dapagbanagan na itibiyag tayo. Amen? To honor and respect the men of God. Do you promise? Amen? May promise tayo mo't lang kakabsat. Nga padayawan tayo ti adipen ti Apo sa abot ng ating makakaya. Do you respect Him? As a man of God? Amen? No kasanot ka panang respetom dagita natanok yan tirwar kaabsat. Mas pay ken kuana. At ako nanay ti Biblia,
iti Book of Timothy, no siya sinuman ti agtarigagay, iti paset, position, iti bishop, he desired a good thing. Han ka di kaabsat, nga daytoy ti katanukan, nga posisyon, iti daytoy nga rabaw ti daga. Amen? Isong arod kaabsat, nga masapol, nga dayawan, respetwan, anapay kaabsat, ipaay dagiti masapol, iti pastor. Amen? Han nga dakas kaabsat, nga maramanan iti adipen, iti apo kaabsat, dagiti bannog na iti ministry. Dagiti nagpanagan kaabsat, dagiti impreach na kanya tayo. Nagbaling ka nga successful, gabo ka dagiti preaching. Amen? Do you promise to honor and respect our pastor? Do you promise to support Pastor Proby in any ministry? Amen? May promise mo mat lang. May commit mo mat lang, tibiyag mo. Nga mom nga suportaan, iti adipen ti apo, ken dagiti ministry yan ti church. Panagdalos ka na dumapay. Kaya mo't lang nga maipaay ti oras mo, kaya mo't lang nga maitod iti oras mo, iti panagsulwining, panagdisciple. Amen? Do you promise to protect Pastor Proby and the ministry? Ape nagkapsot. Amen. May karimet lang kaabsat. Nga protektaran tayo kakabsat. Iti posisyon, office iti pastor. Kaya mo't lang, adat ng sarsarita, ti office iti pastor, kaya mo't lang kakabsat. Nga, tubngaran isuda. Wano ba, may saka nga, makipagmadi kanyada. Amen? Do you promise to protect Pastor Proby and his family and his ministry? Amoy yung kaabsat, kasapulan iti pastor tayo detoy. Isong nga ada kami nga adipen ti apo, assistant pastors, ken coordinators, apay kaabsat. Gaputahan na kabaulanon kaabsat, nga iwanan tinagkaadong at tao. Iso nga tayo nga, da kami nga pastors, assistant pastors, ken coordinators, be faithful. Amen? Kalagiti outreaches, churches, kaabsat, ken anyaman nga ministry, be faithful to the Lord. Han nga sikapay ti maysa nga problema ti pastor. Wayangan tayo kaabsat, iti oras, iti pastor tayo, nga mga ramid, kadayjay kaiskan na nga aramiden kaabsat, dayjay panag-study ken panagkararag, iti sao ti apo ken panagkararag, iti ministry. Wayaan tayo dayjay kakabsat. Do you promise? Amen? Da kayo nga datyan ta congregation. Do you promise to protect and honor and respect the pastor? Hello? Amen? Sapay kumakakapsat. Iti daytoy yun. Kanito, kaapsat. Nga mariing tayo. Kadag iti banbanag nga may papan iti adipen iti Diyos. Amen? Nariing kayo matlangan kakapsat. Amo tayo nga suportaan. Amo tayo mat kakapsat no anya dagiti banag nga hanakayat iti pastor tayo. So akong kuna kakapsat, di Claveria, kakapsat, no, dapat amom. Kasi by God's grace, kakapsat, ammo kon kakapsat, dagiti banbanag kakapsat, nga kayat nga mapasamak iti pastor tayo. Iti, kangrunan iti patriarch tayo kakapsat. Iso nga dito, imay mi dito kakapsat. Dapat nga aramiden pa ilang kakapsat. Gapota, i-consider ko nga dagiti inbaga na kanyak malpas. Amen? Dapat amom nga unaan kakabsat, dagijay kayat iti pastor. Ken di mo matan aramiden, dagijay han nga kayat ti pastor. Amen? So hoping and praying, nga daytoy kakabsat, duties ti HBBC, responsibilidad ti HBBC to our pastor. Ket mai-apply tayo ti panagbiag tayo. Amen? Han tayo kumangarigaten kakabsat, no tulungan tayo ti pastor tayo. Han ko mga narigat tirik na tayo kakabsat. No,
iti kasta nga makita tayo kaabsat, iti adipen, iti apo, nga problema. Han ko mga narigat kakabsat, iti puso tayo nga mga ramid, kadagijay kayat iti apo ti biyag tayo, babaen iti adipen iti Diyos. Amen? So dahito ko mga mensahe kakabsat, ket mang palagip, ken mang ted kakabsat, iti nanam, iti biyag tayo, kas panagtultuloy nga panagserbi tayo, iti apo ken iti pastor nga inted na kanya tayo. Amen? So kararag tayo kakabsat. Let's bow our head and close our eyes. Our gracious God and loving Father, thank you Lord, iti daytoy nga bigat apo. Nakita mi apo Diyos, no anya iti rason ken iti gapuna, no apay nga daytoy adipen mo ni Pastor Pruby, iti senior pastor ti HBBC, ket nadanon na iti kastoy nga biag apo ti ministry. Ti rason ken iti gapuna apo gaputan na win na iti pusom. Ket gapu kadayta pa nakawin na iti pusom apo. At the vision na iti HBBC. Ngarod apo Diyos, gapu kadayta nga vision. Si papakumbaba nga mga nugot apo. Nga gapu iti parabor mo. Ket iso apo Diyos, iti rason ken iti gapuna, iti panang bendisyon mo iti ministry. Ngarod apo Diyos, nakita mi, iti responsibilidad, iti HBBC and ministries. So I pray, dear God, that may you please help us. Nga sapay ka di apo, tanaindingan mi nga nasaya at apo, no kasano iti panang respeto mi iti adipen iti Diyos. Kasano apo Diyos, iti panang suporta mi. And the pastor is always and ought to be repressed and rewarded. Dagitoy nga banbanag apo, ket sapay kadi, tamakita iti bibiyag ti aming nga miyembro, iti HBBC, here and abroad apo. Lord, I pray that may you please touch every heart this morning. As our eyes and our head bow down, God is talking to you. And the altar is open for you. Would you commit your life to the Lord to protect the pastor and the ministry? You just come forward and kneel down and talk to God. Dito mo ipakita, ipadama sa Panginoon yung nararamdaman mo patungkol sa pagsuporta ng lingkod ng Diyos. Thank you very much, Pastor Dennis. Sakbay nga ituloy tayo iti invitation, kakabsat. Dinggan nyo dito ibagat. Can you give me a volume, please? Mahina. Oo. Today is Pastor's Appreciation Sunday. If you look at the dictionary, the word appreciation means recognizing the value and dedication of someone. Shall we all say that together? Recognizing the value and dedication of someone. No apay nga dati pastor's appreciation, katapnon maipalagip kada tayo, no anyat value iti pastor iti biag tayo. Tanuawan kumat value iti pastor, you don't care about it. Never mind appreciating him. Tama ba ako? Babalikan ko yan. Dedication. Appreciaram dayjay tao nga insuko na tibiyag na nagpastor. Maawatan nyo kakabsat. So ti appreciation kat recognize jay value ti pastor, ti adipon ti apo iti biyag mo. So, king kaita, hamo maipeksa iti appreciation ti pastor, no haang ka nga na impact, awan impact na ken ka, DJ, pastoral ministry. Ngam no mariknam, nga iti biyag mo, ti pamilyam, digiti anak mo,
No apay nga makitam iti biyagda, iti favor ti Apo ti biyagda, gapo ka dayjay pastor, dayjay kakabsat ti kahit nangasawon ti value. Ngahan na naaramid iti siyasin numan dayta, nuhan nga gapo di adipon ti Apo. Dayjay mo't dedication, kasi kakabsat, manmano iti mayat nga agsuko nga agpastor. Kasi nung amin agpastor ka, hang ka bumaknang, dayjay ti mindset. Kasi, apay damagag kada kayo, apay agnegosyo kayo, tapno bumaknang. Apay agbasbasa kayo, takayat yut bumaknang. Apay agpastor ka, tapno bumaknang, haang kakabsat. Isu nga damagag kada kay nga young men, sino kada kayo timayat, nga talikudan na ti ambisyon na kat agpastor. Once ngay naramid mo deta, you get my appreciation. Yeah. You get my appreciation. I will appreciate you. Can you imagine? Talikudam ta ambisyon mo, kat amok nga potensyal ka, iti dayta nga ambisyon, lipatem lang, considering, ti pamilyam, digide kakabsat mo, no inauna ka, tumulong ka agpabasa, tapos nagpastor ka, imagine dyan, deny mo, you will really get my appreciation. So dapat ma-realize yung kakabsat, no apay nga the pastor's appreciation, tapno makita yu, jay value iti role iti pastor's office. Kan ma-appreciar mo, day jay pastor, kaputa, linipat na ti sarili na, tapno agpastor. Dayta kakabsat ti essence ti appreciation. Kadi bagbagak deto, hangatap no appreciaran na kasi hangko kumaibaga deto kakabsat kasi biyangkot ma-appreciar ita eh. This is the day when HBBC should appreciate the senior pastor. Ngam kayat ko kakabsat nga, hang kailaang dete, makidangdanggay lang nga di yung mauawatan ti mapaspasamat. Agbayad kay ta para Fort Ilocanja, awam mo tariknam kasi amo ba awatan ti appreciation eh. Umay katumalam, dress to kill ka, kurang lat kapas ta agong mon, pero di mo mo't mauawatan, di mapaspasamat. Once ka naawatan kakabsat, baga ko na, kurang pa, ito itod ko, talaga nga dapat. Kasi naintindihan mo yung appreciation. Naawatan nyo kakabsat? Okay. Before nga, ang tayo offering. Okay. Apay nga imbilin ti Diyos iti Biblia, nga honoren tayo ti pastor. Kasi, maawatam di command, I will honor, pero naragragsak di riknam nga mang honor ti pastor, naragragsak ti panunot mo, nga mga ramid di gijay inlawlawag ni Pastor Dennis, no naawatam, apay. Okay, linggan nyo. Amok na di gijay Australia, mabising kayo, nagalas 12 na yabat, please. Manmanuti ka casting opportunity tayo. Next year tumanan nga the pastor's appreciation. Listen. Apay nga imbaga ti Apo ti Biblia, nga i-honor mo iti pastor. Sung batak deta iti negatibo, ken iti positibo. Negatibo. Intay di negatibo nga aspeto. Apay nga imbaga ti Apo nga honoren tay ti pastor. Negatibo nga aspeto. Amuyo no apay. Iti negatibo nga aspeto, amuyo kadi nga agdadagiti puwersa iti dakes, nga mangdadael iti reputasyon ken imahen iti pastor. Number 1 ni Satanas. May ikadwa deti susyudad tayo. Adakad pudno nga adipon ti Apo nga sumiksikat iti lubong ita, awan. Ti susyudad kayat na nga matabunan kakabsat iti pastor. Masapawan iti pastor. Isu nga ti tao idi handa makita ti pateg iti pastor. Apay, mindset. Society. Naawatan niyo? May ikatlo kakabsat nga negatibo nga banag. Deta na intawan nga panunot mo. Haan nga basta-basta maawatan na iti pastor ken agpakumbaba iti pastor
Tadeta na intawan nga panunot yung kakapsat, adabukod yung nga kinapalangguad ken ego. Nga no rinibiyok na kati pastor, kinurihir na kati pastor, ada natural nga panunot mo nga umingar, agrebelde, wenno kumagat. Deta ti negatibo. Iso nga ti Apo, kunana, sursurwen nyo nga raemen dagiti ad-adipen ko. DJ ti negatibo nga banag. Okay. Iti positibo nga aspeto. Apay nga imbaga ti Apo nga onorum ti pastor. Positibo. Number 1. No inaramid mo, ana iti impact na deta ti biyang ti Apo. Nakapuot ka pa'y kakabsat. Nga ti Apo nagledaang, gaputa sinagutam, ken sinuportam ti pastor. Kung nakadini Apo Diyos, ay, daytoy nga assistant ni Pastor Proby. Ay, daytoy nga coordinator ni Pastor Proby. Makitam nga awan ti panaging kukunana, napudno, napakumbaba, ken talaga nga subsubaybayan na ti panang support na ti adipon ti Apo. Kagurak dayta, kung nga ni Apo Diyos. Hangat nga maragsakan ti Apo. Positibo, positibo. Kat no ti Apo maragsakan, hananto nga bendisyon ng tabiyag mo. May kadwa. Positibong aspeto. Okay? Aping nga imbaga ti Apo nga surusuruam nga anoron iti pastor. Ana ti impact na ti pamilyam. Positibo ha? No sinurot mo, dayjay, kuna ti Biblia, nga apresyarem, respetarem, suportam ti pastor. Anat impact na yan ta familyam. Kada kayo nga padak nga ama, anat impact na yan ta asawa yo ken anak yo, nga uray adu dagiti karit ken challenge, iting kayo pa ng suporta iti pastor, han kayo pulos nga padaldala, kadagiti negatibo ken panakaupay, no dikat ko nam saan, adipon ti Apo dayjay, suporta aklata, anat impact na yan ta familyam. Positibo deto eh. So negatibo, no sikakathan mo amo nga suportahan ti adipon ti Apo, anat impact na ti familyam. Hammo ayam mo, nga mabaling nga hanga sikat ti agsagrap, iti pamendisyon, ibalas ti Apo kadagita anak mo, ibalyas tana. Kat digita anak mo tut agsagrap, iti bendisyon, gapo di pa nakaayayo ti Apo, ti pa nakakita naking ka nga supportive ka iti pastor. Positibo. Maudi. Positibo. Hana nga maudi. Second to the last. No sinuportaan kat sinursurom, DJ ko na ti Apo nga raemem ti pastor, respetarem ti pastor, sagutam iti pastor, amin-aminen nga nasayat nga ba nagaramidem. Ana ti impact na kakabsat iti church family. Nagadut churches ita nga nag-grow. Apay, nauyaw ti miyembro. Adult churches nga nag-grow, apay, kasla observer lang dagiti men. Amon ti observer, adabukod mo nga panunot, may ka nakigimong, sisiimom di pastor, nuhan na umanamong di ibagbaga na ijenta observation mo, hangkay agkasurutan, apay, adabukod mo nga panunot. You are just an observer, not a follower. Di kita kakasta nga miyembro na rin, kata masursuruan kakapsat. Isang adult membro nga nagrigat makasursuro, gaputa ti mentality ng umay, observer. O gap, observe ka lang. Haan ka nga dete, lalagat pa isuro tayo kang pastor, hanakas niya. Ngam no supportive ka sinursuro, ana mapasamak ti church, aggrow ka kabsat. Positibo, maudi. Mabising kayon? Anat epekto na sinursurom di pa ng support iti pastor. Maudi. Nakitaan yung aspeto, anat epekto na iti komunidad. Inta karubayo. Anat epekto na. Dua nga banag. Positibo ka negatibo man. Intay pala di negatibo. Kung na dagiti san na makaawat, apauna yan ti pumayan nyo ta pastoryo kan la Diyos. Itreat nyo ta port ilukan dya, gastuan nyo't nagina, apay anadeta. Question na randa ka. Negatibo. Apay ka na yung kalata church yun, kastalawon ay, apay sino aya deta nga pastor, anat impakpakan na ayaging ka, taapay nga hamupulos nga batalikudan, isulat at sursuruta maon. Ano impakpakan naging ka? Negatibo.
Intay mo di positibo. Mabising kayo nga kapsat? Si bibiyag kay bay? Kaya't ko lang explikar dito, itap nung di kastagat, adarag o tapuso yun, na maawatan nyo dito appreciation. Positibo. Makita ti community, nga si ka very supportive iti pastor, anat mapasamat, maitalo kakabsat iti reputation iti apo. Makita, agasam no, kaspagarigan, membro, kunadagat, kasla ko makakabsat, makita da. Kita man deta HBBC, pinatakdaran dat balay ta pastor da. Lumabas kayo ta barangay 7, damdama kakabsat, hampay nalpas. Siyempre makita ti karuba kunada, negatibo, positibo. Negatibo kunada, kinurakot ta pastor da, ta kwarta, ta kapilyada, iso nga da balay na. Negatibo. Di kita'y positibo. Kuna damat nga kasta, anyan nga panangipatag ti miyembro ti pastor da. Nakapuot ka pa iti kasta nga kapilya, kagimungan, patakdaran dat balay ta pastor da, positibo. Maawatan nyo? Iso nga importante ti Pastor's Appreciation Day. Maawatan nyo tagakapsat. I-rebuke tun malam deta palubos ti Apo. Thank you, Pastor Dennis. Nabatag, ti pa naka-i-explikar na. Nagiti duties tayo para ti adipon iti Apo. Apo Diyos, agyaman kami king kaitang oras. Saan nga amin nga at dati unag ti kapilyan o sa uti pastor kat napakumbabat panunot na Apo. At dati kita'y nakaset ti igo na nga numatamaan ka talagang agmusmusiik, agdaydayamudom, han na makakitan ti diretso ti pastor. Ngam Apo, isot gapo na nga dakastoy nga aldaw, nga nailasin, tapnon iti kasta maipakaawat kada kami. DJ bilin mo nga, remember them which have the rule over you. Submit yourselves unto them. Di ko na nga, esteem them very highly in love. Ingungutan kan ayatan ti pastor, apa nga tanga imbagam Apo dayta? Naawatan mi ita, gaputi dua nga rason, negatibo kan positibo. Negatibo, ti diablo, ti sosyudad, kan deti na itawan nga panunot mi Apo, saan nakayat dayjay nga banag. Kat inadresam dayta Apo, tapnon iti kasta, kat masurusuro mi. Nakita mi ti positibo nga aspeto na Apo Diyos detoy. Iso nga ita, at tuy kami Apo nga gruknoy gan ka. Ala, numan pa'y siyak ti Senyor Pastor, no kuma delikadesat pagsasaritaan nga naintawan Apo, akat kasla nakaalumiim man nga panunutan, nga siyak nga Senyor Pastor, kat kasla ibagbagak detoy Apo, ta kasla self-serving Apo nga, maawatan kumadagidi kakabsat, ti goal ti pusok, panangisuro Apo, panangisuro, panang-train, panang-muli. Gaputan nasisita, dahito nga imbagam, kat masapol, nga maawatan mi, tapno adaragsak mi, nga mangsurot kan ag-obey, kadahito nga imbagam. Kat naibinsa-binsa, ti adipon mo ita ni Pastor Dennis, dagiti duties, ti tunggal miyembro ti HBBC, iti pastor. Practical Apo nga leksyon. Kat sapay kuma, tamakita dayta nga bunga ken resulta iti biag dagiti kakabsat. No addaman kada kami Apo Dios iti damdamo na sapay ta maawatan na daytoy. No addaman kada kami tinabayagan Apo. Ket addada dagiti kep-kep-kepen na nga sana naimbag iti pastor. Sapay ko Apo Dios ta maikat dayta ket isukunaken ka. Apo maudi ken kang runaan ti amin. Thank you Lord for giving me members, men and women, Apo Diyos, who have stayed and who have partnered with me, numan pa'y Apo, ti adipon mo na numuken na kapoy, ada limitasyon na, ng makita dati parabor mo, kan ti calling tinumutibiyang Apo Diyos, kat sindadaan da, nga sumuporta, nga daan, iti si papakumbaba nga puso, nga saan nga managin kukunan. Kadagyaman kami, Apo, iti dayta. Personally, I thank you for that. Thank you for my dad, Pastor June. Ti panangiwan na kada kami. Thank you for my mom. Thank you for my wife
Nariknak ti ko na ni Pastor Dennis itay nga, paiso apo, ti pastor's wife makonsernan nga makipagbaklay, iti parikot kan concern iti ministry. Thank you for my wife, dear Lord. Thank you for all the people you've given. Kom ti Gloria Dayaw. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen. And Amen. Our attendance today is 1,355. To God be all the glory. Oh, nakita yun kakabsat. Tumakdir tayo amin. Kat, hante na puutan ti oras aya. Makita ti kiti taga Australia kat agargara dugot ti tiyandan. Kumusta kayo dita? Makonsernan naklang kakabsat. Sapay ko mata amok nga gargara dugot iti tiyan nyo ditan. Ngem ti puso yo kat perming mabiblesan ka deti gimong ta itangal daw. Amen? Naragsak ti panagserbi iti ari. Sakbay nga kantaan tayo deta, ito tayo, digiti tithes and offerings tayo. Ushers, come now. Agdalitsak man lang, digiti kapsat, we have tithes and offerings nga naggapot Hong Kong. At digiti commitments tayo nga para ding ras, to God be the glory. Oh, praise God from Canada, from Australia, tithes and offerings, from Hong Kong, from US, tithes and offerings, okay, from Manila, dito nga kapsat, nag-commitment para iti lote, to God be the glory, kakapsat. Maday tayo ti Apo. Oh. Kanda giti da dumapay nga commitments tayo for the piano, to God be the glory for that. At kararag tayo. Apo Diyos nga nailangitan, thank you Apo. Iti Biblia, uray-ari, bigbigan na Apo ti patag, kan iti function, kan role iti adipan mo. Dagiti na imbag nga ari, saan da nga makagunay ka dagiti plano da, no awan day intervention kan prayer ti pastor. Dagiti dakes nga ari, kagurgura dat pastor. Dagiti dakes nga ari, ti panagriknada, awan na imbag nga maibagat pastor, kaputa matamtamaan da Apo. Ngam dagiti na imbag nga ari, gus-gusto da dagiti adipan mo. Apo, kastakam ita, at da kami dyan na imbag, uno da kami dyan dakes. Sapay da kam dyan na imbag nga ari Apo ijay. Agyamang kam kadagiti pa pastor, ngayon suko dati biyag da, kalagan pastor Jun, mabali na milyonaryo kumaapo ita no saan nga nagpastor. Haan mi nga ibaga deti Apo nga deti masayangan, ngem maapresyar mi, taday jay tao Apo, nga adipan mo kat anak mo, nga pastor mi Apo, patriarch mi, kat naaramid na nga linipat da ito'y pati pamilyana, tapno nagpastor kat nablesan kami, Apo Diyos, iti pa nagserbi na kan dedikasyon na. Apo, sapay kuma, ta itang aldaw, pastor sa appreciation dito HBBC, maawatan mi di kita nga pamalagip, Apo. Itad mi ti tithes and offering, thank you, taas pastor, maragsakanak, deti resulta di giving mi ti HBBC Ministries, Apo, at da pagpagnaan na dagiti maikas kasabang nga mensahe. Oh, thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.